Hola amigos, aquí me siento y es un episodio de Minecraft. Pues en el de hoy estamos haciendo colocado nuestro amigo Mixman 120 Pro y, y lo vamos a hacer, pues lo intentaremos de hacer. Y vamos. Ay Dios, Dios. Subimos, vamos, vamos, sube, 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 sube. Y subimos. Ay, bueno, sí, sé que la subida es un poco larguita, por lo que esto... Y lo hicimos, amigos. Lo hicimos. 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 Bueno amigos, pues yo retaré a Gamer. Pues vamos a ver si acepta el reto. Y eso ha sido todo por hoy. Ojalá que les haya gustado. Y si quieren que siga subiendo videos así como estos, denle me gusta. Y si quieren me ponen retos para hacerlos, me los ponen en los comentarios y me dicen así. Si quieren que siga subiendo videos así, los me gustas así. Pues estos retos ya lo hemos hecho Mixman y Sebas Gamer. Ahora yo reto a Frank Gamer. Vamos a ver si lo acepta. Y esto ha sido todo por hoy. Ojalá que les haya gustado y nos veremos en otra ocasión. Chao, chao.